Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Бусулба вежарий, вай тахана дий хьона укхаза да дий хьона Серноводский районе Мужган яха йолчу мотташке дий хьона. Тахана мужахошта дий хьона лаьтта хьадекъаш моттиг ю укхаза Мужгане. Мужгана дий хьона исторический дий хьона родина дий хьона мужахой. Мужахой хьабайна моттиг яра. Мужахой Ӏийла моттиг яра. Дуккха хьалха денз дий хьона. Укхаза гӀалаш йохку мужахой, хьалла кӀал. Хьатоний дий хьона, яра хоза моттиг я, хьуьнаж я гунахь дий хьона. ТӀаккха дий хьона, хоза дий хьона, курортный дий хьона, санаторный моттиг хӀуг ю оха Дала шен аьннадале. Зе къахьегаш дий хьона, нах а ба укхаза дий хьона. ТӀаккха дий хьона, укхаза хьалабаьхка ба мужахой. Дов администраци Серноводскера хьалабаьхка нах ба. Уьш а дий хьона, хьанца колышкаш Ӏаш тухуш, шнураш дӀа а тухуш, лаьтташ хьадекъаш да, 10 лаьтта хьадан тӀе укхаза мужахошта. ХӀанз определять деш дохку тхо. Хьашт Ӏадолхий лаьтташ, озар Ӏадулла, озар хьалдуллана, до ач бож бо некъ, ашта дий хьона, Ӏадолхуш дераш. Ашта Ӏадолху ераш, хьалла Ӏадкхачалц. ТӀаккха дий хьона, укх метташке, укх метташке, хьан дов, вай вежарий латта моттиг, мужахой. Цу метташке дий хьона, маьждиг хӀутту, Дала шен аьннадале. Дела къахетамца. ДӀахьо иштта дӀагӀогге юрт. Пока аз тховра ма алла дий хьона, 10 лаьтта оза хьадийкъар, тӀаьхьа Дала шен аьннадале, кхы а дукха нах дий хьона, лаьтташ дӀа а дана, Ӏахуш бу оза. Иштта моттиг я. Дала шен реза хилла дий хьона, гӀуллакха къахьийга дий хьона. Рамзан Кадырова, глава Чеченской Республики, Дауду Мухьаммада, председатель парламента Чеченской Республики, дӀахьо Серноводский администрацина гӀуллакх къахьийга, я моттиг дий хьона, хьа а я, укхаза некъ хьалш бу лап. Чеченский территори нах дицдеш яра Мужган. Входит в чеченскую территорию дий хьона. ТӀаккха Серноводскера оза хьалбала дий хьона, некъ ба, машенца хьалва, хьай паргӀатта. Хьалила электролини е, дӀахьо коммуникациш тоеш латта. ЧӀогӀа къахьегаш латта чеченский властиш гӀуллакха дий хьона. Дела реза хилла царна. АллахӀа баркалла олу царна массанена. Аша болх бан вежарий. ХӀанз оза тхо хьалкхаьча дий хьона. Укхаза Мужгане дий хьона. Мужахой хьабайна мотташке. Мужгана дий хьона, мужахой я, мужахой лаьтта да дий хьона. Ханна хан хӀудда Дала шен аьннадале. ТӀаьхьа тӀе ма лоьхха. Аша болх бан вежарий. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу.